أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ما الله تعالى دليلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك هدى وتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتينا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mo bari ma che ana musudini na mo ba mona to mo akili la blala ka be question minu dini mo ma wolo na question vana de taw do nyini ne ani lalili kan conseiller ka lalili ke ote ne mi afa lu nyani ne talon ba le katimi alu koka mo si ti dala mo dina men gona utu futimini dole nolo ayet lameni lo ina mena fakki sala ina mena fakki sala ina karana fakki safe una karana fakki safe na mena fakki sala una lamena fakki sala ni mo ka ko beti karamo ko mo to te buila hanfo kata alabomi me mo alon mo fe mo karamo ko to mi mo to karamo ko nyami de ma awe fu karamo jele ti karamo ko ibeta ko ita soro we ta ko ay talaba kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam we ka mo we be wani mo ka sama kata ale ele karamo ta la nyanana wali yule la ko ina tata yani o wali ke masita la kilafe ka wana ndamina kirale ma we bono ni kamina karamo odoma wa minata karamo ma wala banwe ta amase ala kilama itadina tadia yallo ni tadia matasi amatasi kilaba muhammad sallallahu alaihi wasallam ini wutawe fonyongo siketala ele ma karamo che o ma bebeta diwila mo si ana minenya jire karani bi ka se suitenelo ka batu ke du kuro ko ka je sama Allah taala kala jere mele ka ufe kata hakke kotun
aka dunia ko dullo akal kiyam alaka alinyine ko nya dullo kamala ka wuli hira dullo mais moi Allah Ta'ala deli lo di fitinu mi dini mo ma moi se barala la fitinu mi lo mo bo an famu ya mi ka mo ye we fola fo karamo wula kuna lo ni na be ya la kuna sila ma be ya la kuna ka fo famu ya ani 40 kine famu ya ani 40 mani ya wuya famu ma ku kulongona ani ku korolongona nga kulong ma korolo bara ibude ni ka ku korolo anyumala ka kulo kala oka ka kulo ka akorolo ele afisia kulo mbale mi makorolo do bena fo komindelo dinu duru mona alu wuche ni bi bosina de duru mona alu wuche ni bi kura na be ya kuna me amakorolo atese mo bia sela abesi la bia ala me atese akoro funye Adam dinya se atisa funye akitimi alo atisa funye atawihidu fami alo atisa funye akisami alo atisa funye hikimami akona atisa funye me kula na bedo ale kuna we kulon lalele ama ku korolo woni mo mi ka alon aka korolo ute kinere mo mi na kula na lona kaba ka korolo wa afisi ya muumi na kura na kurugbe lona ama korolo ma muumi fana na kura na kurugbe lona ka korolo mala yesenye tala womani wotebe muumi fana do ama nyanyini wo fana tebe grupu mi de bebe mina lona ko dinamite sikela fo eke loni dole koka loni bijoni ya ala batuma si wokede fu wonyanyi wele dina taba bebele dina la fasa ba wule dina ke ba bebe wule kala nyaka di moma ala weleke mo ba de mana question dia wulu cheche na kuma fo dinamino utu e kada karama cheche na kuma fo dinamino Cheki mpemi kuma kante se blala feu adane kilaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam o afwa ona afwa kabia joro mi betaka akasuma wolema nyimi gafo kilata fafia ko kawuta kada na bwala fumine tengene yake bekuna walima mi karamo mwalimu susu sheiku susu ni nakuma ebe walijule ba susu lo D'ailleurs, nous faisons que tu as dit wali julile. Ni na kuma idala feta soron yallo kafu ikuma kando ye wo filito fe wote tafini yallo ele kuma kani kila kuma kante kilini fuye wala ikuna yalimani yani kilata bani wula yake fuyalli kuna kafu ni kilate plasikina sallallahu alaihi wasallam fuyalli kuna kafo ini kilata siabi nyonya jala emako wesa fomone alufa na ala mokuna kila na seba mil formula katoko ana bakari shiriki mil formula wulu mini lola alodi ala kala siri ke wuli afisha moni aluli Umar boni katabi mulu na chetala Usman boni afana Ali boni Abi Talib mulu na chetala Abubakar shirik mulu na chetala kabara kallo alodi ya kala siri uke kamu udirize surtout Abubakar shirik minya na matuni kilanya na matuni womina lola kila alodi ya kala siri ke ana wosu wazira ko ke la siri bwale siketala nyamota asia kawuluta asia jamoma kuwesa kurana asebo bwamiru nyana matu ni kaya alijine dungufo mumiru na akela ala kila gereda senema sallallahu alaihi wasallam wena mumiru ya alijine dungufo la dala ama saba alaka rom mina kufo kwa abindo rom ruwayo ubengo kawfo kura na kono afana nala bina alala siketala ala kira na mo susu tola tela kwa be ko alijine de no obedo alijine tele
ana makandala ka kufola awati maseba kwa lakete sila mawunya lo kene yala ala na ufanye aka ufo siketala wodu na kela siketala ku makanate ka sila masuba pilipilili wodu na kela ama saba siketala la kila na muumlu nomela kwa dudu alijine awwe wodu nute se wulu dana bi wulu tena wulu majamba sike ala kila sa yako kafa kete jana masu yamina haki mafwete mikumafo parce ni kiba ala kila saba ula e ba dia ko ala kila na sanye mwa ani saba mikela ani saba ule ama fui manoka organiser kila ama se ka fui organiser a carrière mu melo a moni finyalo ko ama se ka groupe formé e do akaramo de un lani ile ladi ele ne ya kanana de un masin sawa ne sa intention nyon veba e na sa ka u maîtriser kila nimru na sanye mwa ni ko kela nyongo ka kila u masika wulu organiser ele we wojia comme aussi ya mouye Abubakar Shiriku ni Umaru boni katawa biuni Usman boni afana ujebela nyamengani ni kila masika saba u organiser kasi sa yala aluna silaka ata karana de mulu forme di katimi kilaka ala hakini madi moma silama u kila na amida amombi atia anapumaka atasiya kila ju tenya ni be furumuso nyini furumuso mi ju ye ka soro na kura na mino mini wele furumuso be bele ele silama ke ni be furuke nyini furuke mi ju ye ka soro na kura na mino wotenya ni be teri nyini eteri mi ju be ka soro na kura na mino eteri mi ju aha akida gbani kura na mi koka kwa kiti bwayani nika kale kunola la kukura na sura leta kale kunola eteri bebete wa ifuruke bebete wa ekola de nyo bebete wa ibadima bebete wa isundikirinte wa yadi yana te nyo bebete wa yali kiyama enemi se al dunia le terre la nyombula wole che ni wo musule fanano mi juso kungwani kuya na siri yaye mi juso kunye vibre la kuya na kan be fanya juso kun vibre kuya na kan ya anya jibwala kuya na kan ya juso kula kuya na kan ya masiana kuya na kan ye juonyi mayadi lama kuya na ye ata kitibwa kuya na lelo a tedinyi na kuya na lelo a silama nyonyi na kuya na lelo a dinata yoronyi na kuya na lelo a siri kenya da fanunyi na kura nalo a sundunya aka akaza kya tubo kadi momma anyi na kura nalo aka akasara kadi momma ewo kitinyi na kura nalo ani kirata asia a hadisi sen mamluye dina mo sabati no bebeni hadisi sen mamluye ado ifu ko tede ni kaka terinyi na wotelu ni kaka musunyi manyini na alumu na mo manyini gala musu bebe so waziadi mokete ya nyininga amidelo loni na ikallo ni bako imalo ni bako ilo ja famu ya likila amu lo ja mo famu ya nyanyini amu kanato kafo kwiseni arabu kana jeze na kwa belewe amu kanato wodoro made famu ya lile soro do na arabu karana kallu ka karanka ke kubeli me abi karana bisiketalo ile yere iketi kurana ko fete ifete tono so kurana kola aseni arfu kingi na beti la tajwidu abe wo minala iyafo kukupeleni me a karanga ante du mabi ale yere fanatasi aka de wo sawo ala na wasa duna wo harigeni kula na afonya nyuma bedi sula tuni matala do yewu ala na kuma no yala wo ma kula na ajutala de arufu fonya nyuma kura na fonya nyuma amaima ku kanvo wo sabati ni wo fe na le yerete de yo fana sule lo nyini na le aka finfi na finu ye wota we lo ni susu abenina abidia taw asuna taw aku afefe ale mako karamo belela karamo susu karamo karamo ni kwani nafo ala kutachila ko taw
ni na fo kara al kwan fingele ni akake bidia ko lew akake sunasia lew ale mako kara mo bela sur lo nyini na ulew ou te lo corona le kiyama sur lo nyini na e ka fin na finu ni yebe ota ebe ti bu fa salo joro do dia londo ebe ta kwa son na de e ka fin na finu ni yebe fi wota ebe ta sala dende fuma lo ni tadia nyanyini lo ni tadia nyini do fanga ifana ni musu tadia nyanyini lo na wu mo na mena mo karamu na mo karana junima mo masia mano de mo na wulo me karamu da fesi kwason aya si anyuma ta kwason ala mengo nyuma kwason ani aju nyuma ya nde aya mifunya woju yi ala mo na mi famu yala wo kwason ma wulla se amade jina kande fa mobu wole kwason nile ma fiku e mata joro mulle ena mi karankela dan wodia ebe dana wodia itebia alala ena kura na le karana dan kura na kono yi e kabo bakede ena minu karana toli woyola abe ma jilelo ebe se nile na kura na korofo le kela ena o famu ya le sorona ani ikaramu una aju nyima mi fola akenya ena wole tala ka kupi kali kuna ena barawela dan wodia de kanati jeke na ulombo abali nire man nawu asia o belo e kanati je ko wole edo nyikanya so alhamdulillah parce que wonna hawumi ni we akuma warani akuma asia abijoni haki sudu makosobe ala haki madi mom mena kanyi ni ngakafo chela mo sim ijila la musu sumi deka musula mo fanasi ijila la kesu mideka kasoro lanyo ya madoa keba foisi yi musu nyinine la ili chenyinine la mo we experience du solon to de mo karamo fe ani mo jere ya din feta malo ani mo jere ya yini lo ala ko kwaita madu kuro ko ka ayine ala ka bana mo mafe abe hakili soro wo hakili soro si ala mo ketetimi awudu le lo mais amulo ja mo hakilina ke midele wele ala kitabule mo akida ke midele wele ala kirimbatule silama we akuma te fa kafirinya de silama we akuma ye fa mu'mine we ebe ala kama ya ayyuhallazina amanu alumul ko kwa we limania akan de bema wele de ayi silama be ko te wele de a mulu be limania mo limania no wele ko wele de membe do ya fani ala kira do na jia mola sallallahu alaihi wasallam ako do soronto akito dunia din la bana te sawati dulo do be fayiri se amu minito se fana se la ke kafirile musirikule do be se fana si amu minito esla fayiri lanzarama avec musirikule do be lanzara si amu minito fitiri se la avec musirikule kafirifine do yere besi amu minula ma kenebo akafirile avec kafirile ko pe moni alulo kala kura na nya yimobu kabala ala weleke silama che ni kam so fu anu ngbarama ni kam so kirana proposition nani di la momade ko muso be fi wo belo a nyuma ya a gabia bati ya mo so be yawo ani anafuro ani adina woko banani mini kirana mola suna abbe made abbe ko muso be se fu la wona ni bema ebe si ya wakali la woduru ko kaka ya vision ke wele ya nyala we kileta akina le kata muso mi fu kabla bati le do yede mo be se kam muso mi fu kabla bati ya ma kabla senima bala do ni de me jike ta jila ko kabla senima ne e ta lodina kade muso mi ni walibaya kunde mbese muso mi fu la se aye ndeme na dina ko nyama si amu nyo deme dina ko nyama adi bona sola kila ko ko la dani me ani limani yani ala nyasianye kede ani dinai kede
kila go mo be se muso fu sallallahu alaihi wasallam anyuma ya manu ngara lonya abiri nya asin lonya asi yoro la nya ata manya abunye nya alo benya amonya be se kamuso fu ama kwa mindo ni ko fa bele ka fo ko adina we lala e ke dina mo le de hotte ke la ma fo ile to yawudi awuna fo abe alu ya kila de mi kuma nede ka kuma hali ka binolo ta nya ka karanya wo bela hali duni kenya ka karanwo bela hali gbese do nya ka karanwo bela hali sonu tie kan odu ubeyi hali ifalmasi te odu ubeyi ebeke babuna wodu ubeyi ube alakinya abe wallahi wodi na site du kuro ka mina sila ka alagia ka ala present ka ala ke kiline ka silama ya lati bunyele duni conseiller sumu de bini hali ebi sila si adama inimi aka ka ofunye edamina de ini si nyo wuche hake mi ake ka obefunye ene efurumuso ko me ga akado ka obefunye den hake junami fama wole ba berebere swazile edemba ya swazi mowe kuma mga siaman mowe kuma mga siaman edem ana ke kuyana jila leleba ena ke alima mileleba ena ke masa keleleba ena ke mu susule edem poto family mino apoto ba mino kuyo sana du swazi de eketi yamalo si kela du mino adu swazi kanake suba ko la seneka bo ala tola du ya bolo ka du me ba wuru de la produit la wutu foi eta ti yamalo si bona we ko edu la ne ala ka wadule du mi edu gbese hali bin mi akoka abinyani de abinte jisorona abin ka wa wuyen wa atinya eta ti yamalo si ka we ka kuyi ya gi ala alalo ya kisi bi ma presila fruma ki kyalo motanya nyina wole fana atinya la kotunu paraki ena aso la haramu ne nyamga tala atate tene kotunu femizo ya ni fire fola nyo kata da mosola mana tata akulo ena aso na wolo na da fire fola lo na kata da mosola fire fola ni ete fire fo fu da moso da moso de kumami je la wole fire fola ena aso la welo ali baraki ne wo ena aso ya nyamga kyo atate tene kanato fui mabani kadi alama mote alama gberengela de note adisi doifuni adisi sahihu mote abedi France lo kapo nyona wele mo baza kula naka na wefa yallo ni mi loni yabe kila sahaba wulo mi sallallahu alaihi wasallam asaba mitika kelo katimi kelo taralo abele atika wolo saba betima chetala nyalo de mitika halala ni haramu bonyolo ala kila atika wolo mika haramu ni halala bonyo kawu bonyona asaba mitika wolo bele atika wolo asaba betite haramuni hala la bonyolo abetite wo jere abetite se wo fola de mais mukinte fora belo ewe milo na ibaze oka ibara wala mi wani beka ka foro femina wele tawhidul islam ya mi kono femin game pemi islam ya mi kono ebe defeti kalo mako we sa wele tawhidule kilana saitan sawa basila ala kiribandi ya mina bara batu kenya mi fola akuma kanyuma mi fola ate mu gbena kabo kuma kajuma wati ate mu gbena kabo bara juma wati ate mu wula suna kuma mi fola ana alagia mu wula nyanga we ala ke kirinesia silama susu we feka wala ebe fe dunia ebe fel kiyama nema kula na be mano kala nguno wallahi ite mu soro alikiyama ala tate mu mi ala kala lo ka jude pourquoi e makula na be drusi okuno wote ate kula na kono ate adisila
kafo ala ta te mode minala alkiyama che monsieur kafo pourquoi ele makura na be sura kemini sura tanna ne pourquoi be mado ikuna woti wo karamo fana te so fokata diemba mingete afa ko kura na mu me la ikuna ko force gbele ni make kwa la bido jana woti kirama mosi ansayala wala mini kake we fisa bandi ya pa bili so kiram ana molo so kirama mafo moye adi si pela kafono ni mo malla ikuna ni mane kila kuma kampe takadu kuna kadu sikisi yale e betadu jana masu wote kamo si te wofuni afiku lomba u be kirama fo mosi ni mo mase tajwid karana akenya kata tajwid kisi kanadiala fu ikan mo wula gbalugbalo kala be kudundo janama siketala wote fo mosi ni mais fo akara ngoni make mo lo sunama kila fana mafo mosi kana muso furu anyuma yama afana ma mosi force koni muso mini e kana muso tuyon furu si kona ama fo mosi ama mosi force ku muso mini a kabia bati ya force ni mataku ewe haramu ya ama mosi force la afana mafo mosi ama mosi fana gbema kazalika muso waliti fana atini ala kilama mosi force kafo ni walite muso bi kanata tum ado na obela dana kafo ebese muso furu la a waliti yama ebesa furu la a kabia bati yama ebesa furu la a nyuma yama ana ni na mike na ala bani ku besa furu la adinama Allahu akbar kila ni kila ba Muhammadu kila ani ala kanti nyoma jara imala kame inna akramakum inda Allah atikakum inna dina inda Allah al-islam wama umiru ila liya'budu Allah mukhlisina lahu din amadaye wa yukimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyim alamada akodi wal asr innal insana lafi kusr illa allazina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bil sabr Allah ta'ala madaide ako ale ala kula na kono nene alu fefenkeni ako inna dina inda la al-islam abanu fola ako mone alu nye d'abord fo anune alu ya loko afo migeni wama kalakitu jinna wal insa ila liya'budun omo mi madangulodo o penani mi de ko ay musu sulo adinati yala fisia afabadin yale adinati ya afuru adinati ya alansia nyema wala fisia awoliti ya babili afuru leoma salamaya ani anyuma ya badegbe afuru adinama alansia nyema wala fisia anyuma ya afuru le uoma hali na kata ke bank mondial directeur de monsieur afuru adinama ko wala fisia atosaba min belew akili kiseti ule ala kila kumakanya ina ani alakan eka doji ma ko ka français kan fo ki dan me ala ka fu kandula kwa belew a doji ma ko arabu kan seri ka bu gosla adan ewe a doji ma kongo kan karan ka boya kwa bedan ewe a doji ma kwa angile longo juya fu eta angile temula plala kwa belew a ala kan famu ya lila afisia dunya ko bela ka funune ka ala kumakan famu ya niki hakili ye watimi ele ala kan famu la yanya yena doni jisula isiana ala kan be fola yallo sanni du da masale kane mi wuli bo ateye ele la afisia i karandunya kampelo ni ma Allah taala jati na kura na mina na muma
Allah ta'ala na kuma kan senema mina nala kaddi moma kala ji arabuwa kano kaddi moma nilete se foi folala ete se okura na koro fola ete se okitabu kuma kano fola ete se bara wala bene ko elele mu bono no be dan du kuro ka fo bene fo wole nyani e makan bene de ya anglais kalan ya français kalan ya ko be fo ile ala dina karan ni wotida dunia karame ni wallahi adan ne dunia mi kono diale ama mo tamso ko nyanyine tamso nyanyine de nyam gawlo e demboto ba mi ne ku ya nyanyine wam jani le na nyine eske la nyine na kura na se ya mina ele yere wo kura na mo le la mine nun ko ka toro ya mi mo ko ka wole ni che mi ngete afunya kwa le muumini msunyina muumina tunyinina ale yere te muumini che mi ngo kwa le msu laki kanyinina ale yere te laki kale ale yere senin kwa le msu senema nyina ale yere sen yanede che mi ngo kwa le tawhidu msu nyinina ale yere te tawhidu kele che mi ngo kwa le suna msu nyinina ale yere te suna mole che mi ngo kwa le juunyi msu nyina ale yere te juunyi matide ma yedi ali ebe se kela ite kabia batide wa juunyi ma silama ya juunyi ma ila e kanyi ebe se kela ite wali batile wa silama ya juunyi ma be sura ila e kanyi ebe se kela inyuma ya ninde mislama ya juunyi ma ya ila e kanyi akede ala kira kuma kan koro ina yani ani ala kuma kan kumo be se miso ta nyuma ya ma me kan dinale mo be se miso ta la kabia bati ya ma e kan dinale nyote ba mo ya kola mo be se miso ta la a woriti yama me e kan ala nyasiane dinale nyote fata soro miso wodina kanyi a nyuma ya kakao feta soro adina kanyi abu a wori bati ya kakao kita fula we koso feta soro dina ala nyasiane ya la a kabla bati ya kakao fuyanya nyine eta soro kabla bati ya we muso we ala kuya kunno ala kuya bu sabena wole ekedi tera se ala nyawole kade bonu ma mina wole ote mo galaxy tiri mina ni bi fefe ajuche ma fempele bi wole muso tale dinye ku mi kunno e mako wesa kila ma wuya fode akona arudu kiri ala kanyamu mema kisho muso pere la ala we dinye kairatara ka fangiri dima e debriata mun out amba soro manode amanode ma dinye la bamino ni bi amanode madama ile muso mi kwabi ebe ayina agbenya su mafene ebe ta famila kata ba finya yo sarbu kaba afa finya yo sarbu kado muso ni ado chewu kawulu finya yo sarbu me alegbeni walwali o faragbe o kaka hakidi le made fa alhamaha fujuraha wa taqwaha mine na gbela o kaka hakidi le made torogbere nyandan ni masanye e makuru kamen aji we boda me asama ikitalo la bolo la juju ni ndemine kono kabala jitemine suno dikendi kamine pombele soni wejitemine ikitalo na sanjiye sanjile likitolo na so Thomas ulenu mire na alegbu sanzila limane alena kwena sura kemene sura tanina ni to ami alegbu na sanzila akata fragbete afragbela mai afamili be fini kirikiri ale kingbe na wuche mine na wokela nyaka limani amole ana limani ya fili ale fwe kanata je egbela de okonde nyanyini yabo ala miracle kela adama de dana wa family be fini monen be dunde de aboni kono bolumine wobbe la kafonu fini kirikiri kabia be fini ale gbe ni
nyanyine de Facebook la anyanyine ni kaka muso bebe ko la anyanyine e muso bebe ko la mota la lili ka wule ni de muso miye Facebook compte la kanabu abe kalodana ke Facebook la e nyaye photo miye na muso woku kuna na sura kemeni sura tani na ni ka wo analyser jo mi fani wo kono muso place mi fani dani na la a kabla bati yala ama feneba mina sa mola kabla biri mi kemadi kake moni vini kake muso da fani kase saintani si kabla biri mi kemadi kote ko kabla sabati no daneni sura keme anita anina ni mi kura na kono alima hali sabiye dan ama wala fobini mafwa kura na sura woro wo matche no ta kono anakoro e ayi mo ka kabla de nkonde ase amo chemejiri kale e woki masyo manasaka mo masyo mo miliali wurunfla mi du kuro ko kanibi karam silama miliali kiri ani do ne mi du kuro ko kanibi manasa bon bijiri kamiga ni du kuro ko kanibi ale na saitani sen soro na di kabla ba biri mi kono kura na aya sura lulu ta kono bini hali sabiye dan amase wala ama wala bini ama korolo wana kadi tu wete la kun ye subila lo o ka kallo ka fo kabla ko mi fani mingi kabla su mi ngote parce que monsieur tato a kabla ma ko mi de lo ko kabla ke mole abetate la enseigner mi de kete c'est ya kote de c'est ya kote nyote ka filia c'est sila mal du ko ka mais alay tu sila sila mawula ku mala ka filuta nabi ni masimana du ko ka fo ko me amona se la ka mi ka filu ka tiri lo wote nabi la enu ha mina adam yala asan keme kono sai bilo le kilasi la mo bise kaka Afrika adamaden mu million jiri ka to du ko ka mo bise mina tubila kalaka ana mo bela ka fono mo bise sai keme kono sai bilo le kilasi abodi mini wole jama ko to monsieur akabla ya bo kabla batile e se kurana dina kabla bati yale ba ubina una fali ya kabla bati umu gbana we kabla bati yale wala nalon dalo we kabla bati yale fuye mi ko demo no se taje e lude gbe mi fani e duna kapo mi luke mu obena Kenya la demso mi na di kurana sura lulu macedona le kuna ana sayitani ko gbasa kasoro ele mu mi ni ko mi na niwe e silama dengo minewe afoni wo silama chena amso benye kwa ya de karanda mi adina la sanye wuruvlama sanye wuruvla timini aka kasi sayintana ama selinya imba wonati elena te wo karan barale busmani tede dande afa silama abba silama atabia be silama ko kabla batile mo ka akadim somule arule ndo tanu arule nyela niwe arule angola aya bon fesini misi badata akeni tano silama bawule de silama le de afa upe karamolanga ay bo asumini lawo itaina jamana mo kande woma afa mu yalitani mi ana sayitani senwo ela furu la wati ma wese saintani wo nwa saintani se wo be banidi kabia si maseka kura na do jiala kabia si maseka serinya jiala kabla atena adonu akoromsu afado manilangalo akoro chewula wo mo si masyo kabla de wula mina sila ka ala hache diama mo mema ala hache ma feneda mina abala ete hakitu mi joro fe ba mi de foite modu na la parce que tie mi vana wo mso nyina ne we e de ta soro ko tunu obu na bari ku yala ama atete kurana ko karama wo fana ta family wo te wo su ki ne le suuni suule beni nyoma musiriku ni musiriku flanga fo jalo ni jalo uya fola ni uya fola kanikela ni kanikela muminu ani muminu silama bere ni silama bere musinu ani musinatu muminu ani muminatu
kani tinani kani tatu abidinani abidatu ule beni nyoma swadi kinani swadi kati ule beni nyoma c'est ça ala nyaka di moma silama wo siketala kabla bati ya korofo ni kabemma ape buito kila kumana mi de fola kriteri nani miye anani na mini we to ala yasi nyeta mini we dinamini we ato sawa me bela nyini ta ala lola welika kila tite safo anyele tun kafo akana muso sita fo dinamini fo dinato wa wele budo jena ala ni kabla bati ya teta lo fo ikafo eta so dina ko ya lode ala yasi yede awoli ti ya nyama ta so dina kole botalo nyanga ana ugbangbanyi anyuma ya na mata lo ni ala yesianye dinale e botolo nyamga uwe funyana ni kata kabla ma kwa kabla batile se ya kabla unye monyi ma uye akenita wo monyi ma ya ta lo kura na juleka abara mo be amerikile mo kandoma akwon muso bayere Europe lo aburinge wesi ni amerikile afado manu ndiye we Saudi yala mokande oma de dina kabla sini dinami deka barami de dina kabla u afamu ya ni femi de la de jodo ni dina sumi de la frifi magia la letete a de ambadone ni na produit talala soni njana si bala parce que mi de moi adam belo ala mo le sunine foko e demboto ba mi no kuyanya nyine e kidi ya malo sibi adu mi no kuyanya nyine ala nya kadi moma anyuma yado nyama talo silama ya a family batie nyama talo silama ya ju ko kamide yi na kaka ju kunandile siketala ebatu ya kabiala kanaru ta kabiala suima so likoso muso dia ni lenye ju nyuma dodama e kamu mo e mo mesina ku mo se ne kuma do folanya e mo kana mena inato apelefe ele fama gila kabia bunda belenye watipe atalifa dengenya adimsunya mlamso talifu denya adobenzo njaw akani taw e ka jama maw yakale kunyaw didi no mote jamana ma jalalias ele yere kumala kabaka sono ya kan foko tunyote kudi kanake mlanje ebi numo e korodo e muso korodo na atedo fa do musunya etijwa ado ana kudika na wolo ana gbana we na malu yalo na malu ya kumulu jatisila fulumila dawo kama atijwa yala linya wa yafanya kunyau akanata fitinala we iju na funye nyanga ni iju yako ne mafunye de yanya nyini natofa de ikanata fitina to kanilo wara eta bara we to makete yafuga nidi kira kuma kante wulila yu sallallahu alaihi wasallam hakili kisele ala kuma kanya ina kakira kuma kanya naju matanya ala bane keto musu wodo tanka de diani ele nyinya we ado beni fo musu furumi diani eninya fe musu la dianye kanye bale wa haliba ala na la dianye sufola ana danzi ya wotala e ka kiba ni fa patunya mga ufoni e bataha ke ni fataha ke ufoni danzi ni wala kazalika musu fana ta dan la akoko danvin canada vin soso e danvin kana ada masa soso danvin donya dingana ala soso abanye de musu kana ala soso akenya bi ke mo de won ba de musu du ka nje die ni na mesi don goma mi de wola njere na mvurula do die na mesi do ba wonya na tekuma ka mo wuna fere mi de kidi dabla mi no e kaji ma achewe fefi na tela wole buye ala dia na ngole
atoti no de anje dieni na sexy komi ma na zipo ngurindo ma che sumi de kiti dabi ale kamo na fimi de kiti dabi alo nje yere dieni ama ndo ado anje nya na wote kumala eche alalila mo bade mso aka haki shoma ikete wole de ni chekata ke dayusule qualité mso bebe ko fo mso ni nafi samana ni jandun la zipo kuruni la diema kumbia la bonbon fara manu bonbon mi fara bone amakabia meme ude na wele lawo ka bonbon fara to ma ya ka tire ban duma ete meme wu ya mate ai wa afara be bo amatere be lalo mene ukungu na te kanifa we le tei kazalika edo makuron solo nyanga we chegba na wu ya afali lo amiri yala tini anyala kani amiri yala kani abela afali lo niwe ka ko ni cheki la biate ki ke bombo ki fara ba makabia ti ko e kete se mene ukuna si akwa kana dia ila de ajere ti makidu kazalika ana dienga ku mene mbone we afa jani we mako adayusu la yadkhulu aljannata alla jati kana ko cheba ku cheche kiriya talamusu yakula atade ngoro sata musu korosi kwate dwali jina ko sakele ay ko se uya we ne kiya talo chetan che muambe je musu kina musu loni ato loni ka do nkono do we jila do kere talo seta la fuisi ki atalo de kazalika da yusu mani kwa selema kile atalo ba wi nyon makerela wi nu nyon ai wi nu fe kere wulula afanga abo ali se wulu nyon makerela kwa musu di anai ama furu ke dia ko nyani nam wale ko so ala kila musu qualité mini ala kila na sia mandala de musu koroni ba waliti anatala amusu yuna ye fe keni wule kadija tu sam binani nko wali yakun akaswa dinama ana wotala waliti ile saramale family batile mulo ni bale usawa obeda fande adu mayande mo tuyonte ana wotala ana musu tala fanani walitabu sitanye fertanu foi tabu ana wotala ana yahudi tala komini akana murtu rene basidi mima saye sadina akela saye sadina dina pratique la ve anyumala ana wotala kila musu tani sawa amini abela kafunu hikima ya betanyala abeta kunyala nu ya tamenga ni bia produit ko sokila ma musu furute sallallahu alaihi wasallam ma furumi ga ni a Facebook kama kwa sina amasi ya wote ma furumi ga star ya kama ni kila ma musu mom ama mola so kama ma furumi ga ni kwa fawu ya Ameriki aba wi yawe akwara ke kwa family be ko kane no kila ma musu furute muta limani ya fa u faragbela akede ndemena aba u yawe aka ateli muso akoro u yano akeni tadunita ala nya ka di moma akinyima ala di moma siketala fukamulu hakili la mo fuma amulu ni hakili la de muso do anyima ya do ni kata anyima ya koso gbangba ala de enya femina enya nyonya wala salama be wali kun madama la nyima ya we kodole dépenser jere énorme we wolode parce que anyima ya mini we anati ile ko kan wotu adunu gri wete mu meku anyima ya femina ka anyima ya te anoro abeta jela gbe kaje ke fimpeli wonyuma ya bazi ni femi gani we wudunu grina tile ko kanide fuye wolo abedde panikasi ibiotale la no fuye wolo ntude asuta ya famila adu nanti la famila kwa sute ye kwatunu ni kamusuta kwa sute njenyo oku nyima yalo ebe kuna mini sushi soro ikenyo mami soro
ebe stress sur ikenyo mami soro ebe sur le boni sur le fait amani contrôler soro ikenyo mami soro sikete wolo de gele ko ba da yo abi la benda me abuna edu ni na fa akọ abi ami gbere wi da me susi wi da me ena nyame ga wolo kama tudi ni tuda ena mi ga cho asoro ni fire fo mi na emirida mo ki nyate fe nyuma la de wota dia ka futete meso nyuma fi la de imiso nyuma ta mi nyuma ne fe me ani ju silama ya ila ka fonde ju bete de ka flia ju fana te silama ya ju ani weli la ka fala ka jusu kuno kwa na amini sura kemeni sura tanina ni miala fa aju de kemi kono fa aju boya de nya ju masoro ya ebetu kula niele maki so la kwa ju ta ya muso tiku muso ude ya long kafo enamita nyuma ya mawe nyama ke nyaju mata soro kwa na kono ya nyama ta din ala kuma kamema siketalo nyagbale wule ebe nyagbata lana ya teye sushi ye stress ye abuna sitela asia akiriya juya bobuna la ko lo fitina bala ko lo bola ko dalo jonya baywa ako dalo mitte ladia nya lede enati si alonde kia wali kodebo no we wali dipanse wotana ko kami bone kuneta mogo e kuna ye dia kotunu sushi lewe asonja peke comme sonti e kani moyo kuba aido ndini si kufonya adima kani tu ni ma ateni si fueta anyima ya magia fueta anyima ya agia awudo nganu lo bi jumi mola mi bi obu na woti ya fini mulu kenema wole fini emma lo kafi wado abuna atima frunge ni ba wodi anye banda awe duna nyongo kalumi kaki nyon dale bibi mo ya denge ya mi de ka ate isusu la fefe go we late alu kome wali kolo ebe sekela wakingolo ebe wakinso ya woti nyana fina utu fomi madumba ebe sekela wa afla ko ebe wa afla la kunu yibulu mi wote fina utu fomi manaba iwole ko kazali kafana atini seba degbe opekete musumu ngwani we seba degbe okete cheme ngwani we inali we ka kini lumi kafa ya kube wenya suite na nawe itije famina itije famina la inani wumi ya ko le ne wufe mafeba juwumi ala ni inyalo kenyala woli fetabu inyalo la afeta nole inyalo la afe monita inyalo la difo dia damia ila dande difo mina afeka bonyona afeka adia nyona ka bonyona suite ne tanya no fem ase mata no awe ala nette adama de minuto ye ne dani adama mi fe ne kuna boya ne adama mfe ndatu ye tu be aligine sia bare ache na musuiti ni na mo ba be de hene tu alawe ete foi manokala firi fo mi we na gie ka dinye deni fo ne alawe mi wi gi te la ne ala ki gi te ne ala ku fola basi sibo plan sitibo fanga sitibo a controla fo ni ikete duna mole la mi jusu ku ta tinye ni soso ala soso la ne Allah taala kete wo jusu le dilema wa fefe nya jusu gba ne alaka no be wulaka wa fefe kete jusu ku akada jusu ku na mina mizikila kala mi sarandanya wula kala mi dinye dinyala kadinye siaku wallahi aibulo aya mafe biwa sululo wa kekian weta kalu kian weta kalu fia weta ene muso we fu abi lo chekin ka watme abi nyon lo mineyi adami aya bona si junalo mindunde wala wedi ajate minatu mitunde wala wedi si junatadi si flanadi asabanadi lo che junatadi lo che flanatadi kalu junatadi adina ditekine kalo flanatadi kalo sama kadi koroyaka
Maîtrise mititi la we na adamila kama so mi de fe. Denye wi mabenda mi. Denye wi mabenda mi. Ala nya kadimo. Mais mi vote chele nya fe fo amusu mani fule che fana ka wos. Ele che fana etakabiati ya iloja ifana kitamole de. E fe nyini na ne kweke musu ula junyima ya afana kilela de. E joji mamidu nyina ne kweke musula kweke mumina tu berebele ala yensianya musula wala yensianya kilela de fange makote de mine ala mulle memobul donc monsieur bébé soron asia do yebi Arama de ni sa wo mi bi ebe muso ya bi Facebook la compte ya bu Facebook ya compte ya bu ave Facebook do dagere ala adi anangu ni agbo ya nangu adi anangu makabla wala konya amafene kwasobe ekete okulombali ya ele mini akarani me limani atala Facebook be weji labi egene modu ina ye mini hijabu dia na ya me ate hijabu korolon abe Facebook la Facebook be weji labi na kaba compte d'ailleurs la moma Facebook koro mi dele inyada a livre koko ya kula iswar badegbe mi jumi la cho inyada mini koko ya din la tele wo livre wo catalogue wo sebeba wo le tote o Facebook amon korole media ni juso kunya media ni kunya yaji ebe we na piu e wala jaza muka media ni turunya kwa alame ebe wala mena yafo yele fete ba alame na piu ya fe idia na mo be fana we media ni inyaye kuye kenyamiga su media ni nye jema ko mbiale dia ni lenye ebe wo muso sexinu ye na te ebe wo chesu quality na piu ya latimi kudunya obe fana yi kuma kan media ni nya ebe wo yina piu ye wala timi sebeli façon media ni lenya ebe wo yina piu ye wala timi kala jaza edunya obeku kwa pe ayi wajibi ni kanzu media ni lenya nyi chewu le son we ke dia lumi bonasi ko nya ka wele taina mo we ka wele son du malumi jama degbe na fa wi nyonge ana usa wada me ana ay kuma bo silama na fi uta barada wule na kaka kuma lumi dawa kunya duru kakavo grupu minga ni takavo akete kuma duru ka wosite ale juuma ale te grupu mina wulu to di photo adunyo pe video partage bela ana usazi kuma nabi dawa ke mo ka akuma fake na tu as tout dit tu as dit la vérité tu as ma côté commentaire hunla laka ay kamera nya lo bedve di andene na kuma mino bena mi organize ni bu neta wole nyamanga na fi wala ne egbe awe ji na ye grana makote commentaire mi de nani makote ji afeka kuma ve awe demand la na kuma makote na su wazila mine fumbe banda ufola dai bandi na nzila kalo be mi ala yansi yanye fan mi akila tapira si ye mi ne kuma mi de foni de do alala nde ala do yalo nde bla alala nde bla nde kilata asia tinyalo nde adamadiya sia blo tinyalo nde bonjere malo fone wele nyanyini ne ko santri ni mi kuba berebere ka ye na kuni tamini ya ko adwala woti se masila wa hakite ne la ntise obe mitizila wole ko son ekini ya commentaire be mafene wole ko so doye jamalo 40 bema ne wota be anisa wofo na kilo jamalo jama nyana we ji ala be na jama sawofo ka ala tatui na ka commentaire da kunye e bayiti mani aba commentaire jumi wulu la miriami wulu la we wota adamia atena kuma esian kuma fola utu wulu jumi esian fola kama so awa mo vi féliciter kana mo la maloya usa ni wonu ni supporter la
ni wonu ni finance la kana mo la malo ya bia no pa kura na ji akatani modu le majere ni place wala ni nene alubu ni alkiyama wulu modi nunele ala fe wulu modi nunele modu le kene mo kara mo badegbe ni bi wulute wulu ala fe wulu modu ye bi mona wulu kela ala yensenye bo pa biripirele no miriala waliju wule foite ila afisi yale fe imala kama alkiyama modu kete ayalla na yara ni ko limania mo bawle waliju wule letate jana masi atala juna fobine le naduru ni bi aka kwa karani kagba jina kuna kwate foi fola fo ala tajere jere wule musiliku yala ala baralo ma wudule miato fobine kata so tala saraka boba dulu yelbe ala ni ala kumi nyono saraka boba te kumi we badu alijine jana madin juna dule wo fobine le nadulu bi ayalla ngaya bawala ka soro ani sawol makafo alu bu ya kata mo du fene ko du jabi yabu kata soro fe alu yere wi mila wo du jabi wo kuna sunya kati mi wa sange du wuka atakalama wo be mo lo ni ala mafuru dam ala mafuru ke furu sebele ala ke simani sima afule ala ke ala yensenye bo afla ya fule mo bari mawu musunyu male dinadi aduna molo sila mache bebe fana weki ku na ki sabari ka hala lanyi wala di ala emami musubu ayi finyini ala dieni minyini ma atebalo to jula atebalo kule wa nata ya bukela monsieur de afeka dina kasa abegbe ya afede monsieur nata ya bon chedo afeko awe minu suela kadu ni ke atadina ke wolo abe ayanyonya yebegbe ya de wo fenvia fi de masi mu fi awe gbasi nyona we kule de monsieur wo suna embrasser cheta feka suna kuma me bara ibude elewe suna embrasser kadinya woma kule gute dinata kukete ya dinata yoro wuru male utu kanya nyini do ngo kone ka susu malelewe do maligine duna wo ka susu me kwalelewe bara ibude le ko saka lwanina kanu ajie kane mu ubu agbe yani mbali lwanina kile madi ajie kane familia fyo katimi mu obeka agbe yani ne akagbereda beta sura ali muso yere fo ta feki kuma kama kero ku opa midel anande nata mengama wona ta mafa miliado ti ale la kote ti la kote ala hakim madi moma beta sura mimbe molo mona alula kala idiya moyen ka anyamo bule ala welike a kwa dimboto bamino ayata yoro wolenge akete musulu fula ya nyanyini yadi ya te bazi bilibili li musuli anyanyini da musulu ni ala kila ko asia dunia nye asia musulu nye de ikana ye kwa makara ikana ye ko ngomole ikana ye kwa akarani ikana ye ku waliba ikana ye tide ikana ye ku yakorale de ikana ye kwa akorale de jati mina enya mina ni we fembalu mu aka bunye mba ifana jandalo de ala delide ni wote femiye bilibili de bilibili sumu de juma bilibili nyuma bilibili arabu ko wole ko muso yele oteri atoro ya bo kabasi yako ado kaira ya bo kabasi yako alu jere tele mafe ututu nama na barati nyado ngana nyasu di ma o ko bebeti arabu ko tino ko muso yi ko moteri atoro ya bo akaira bo
na kanya bebe lule we wallahi no nju fiate dunia nyuma yalo nyado ganya dulo ilo a ni madule so ka ta yima ko be sade rabuna musu katile wale kusala kila ku kwasia dunia nye sungurumba dunia mini asia dunia nye mba asia musu ufana nyede ay korasi musu ula e dan kafo alu sujiri ka janke ni alabu aligine kono aligine fani musu la yefo bene ka soro dunia musu maduimba korole wala de wonya yew alalita te wala kila moni alu chewu ake kafo muuma da kabi aligine kono chewu lo yedia kafo uma dunia ke e ka cheche aligine aboni dunia kono yanole ana dunia te kala me ebe musu miliyari jirika janye a billion jirika ye aligine kono be ka soro ama dunia ke hali dunia musu foi ala motama awe wedi amola kwali dunia musu foi ma aligine soro che dunia che beta do aligine kwa be badia na musu biu ngani ko soro dunia tauta to mi wala ba wote kumale de we kumamile kumala nyomali wa jiala kwala wipa ala banne dunia alikiyama masila aligine masila amuso nyumau adamu susu abeda fanune yeutu musulule ya foto ma uri inumuluye kaba ka tolu foka jamuka mwangutu kajia aina dunia tinye demulu ko soko deunye ko bla koloni luye hali amusumanda no mafode achemanda wule fone wulidan kwa abla koloni luye ko wulu ni sodia wulu mafenelo ko sobe amusumanda wuye mafode dingenu biaku nule ko biaku de mesendu ye wulu mafene ko dia ni nede me ko musu adini de ye amo bakwo te ye musu dafan gorole yidia dunia tawu kata don amata do ko musu dafan gorole min belela ni nyongo kakajia kwa afya musu unye abe ibabe be soro na yadina iketelo malaka lo we dia malaka ala kila fana na we yina awi na la kata abe kam musu bebe la te kema hali nite dunia bekwele bebe asanfe nyana kata musu bebe la te ne mando che susuma hali ni dunia be ajon tile wallahi ya mosobe ya kinwe anato gbelo ala we dunia kaira tara lewe ka fangi takadima parce ya ko kwa asian dunia nya asian musu nya ado siango fone musu nya ayo bebe takadilema u dunia te tono mini wotu kitije debe awela ato bile miteye nyaken de musu kule ala we wodi ayila keke iwe musu bebe yukun ala tanu de ala barikala nyote mu che kuma je mafin che hakiti nye fimase kasalolo kilate uya fode awe asian dunia nya isia musu unya fitina junami teni bani Israila ateni musu uleka me ayere ma ana dito ayo kamo be madama bo aligine kasedu kuroko kaya sababu alam ala diwe diyan ko monate yade wana fenduru biya nyono monya wala suite na sian suite na wuse duna meme adama jusukuna mama hawatana wala de atiwe dana meme adama ni suite ne doro matuwe gbe yaw atiwe ke kolele meme adama bandele fifi abande wa kanvia kafoko ni kajirimi don afo awanye awa ni che kajirimi don nya kajirimi don ate salautu jirimi ni waina ala nafa kwa kadu abemi duna kwa tina salautu kwa te boyautu analuka ba jiridemi duna ate bodunia ate boligine mi kona utu ko jiridemi ala sikirele la kela ala sikirele jiala mi aje ale ko momo kamido te boligine kona utu tutele ya kada we na kala ala we aligine kona fimbela danye mi awe mi interdiama seria bale ni de jena lo suni da duna utu musu na sembiala jena jungo juna kala musu avana na bata duna
kanya ba ko korololo kallo me adama lo aduni ne de me adama katata abe adama edi ma o karama midedo akete hu kabakudu ya midelo kata o kenne kana si wala kaji du kuruma alamma fi alamma abadan amma mama awa kizede ana dana jira wala mama adama na fangwa kana jiri mido awadwa ai ita ai bonali nemesu kono adi weke nyonjule abeki nyonjule suite na ka amaga wa ya kadwa adi weke nyonjule abona su kono aboya na nemesu la faita igizamele ke dukuru kaka utuki kwa se alijine mino nyote tu alake di alawem komi na gbe ne adamama aveji muso jiri ka jana danka bi alijina muso tite yum muso jiri ka jan huru inu ale jereda alo huru inu la da ka ke alijina fiha muso luye muto ahara muso mulu seliane muso senima wal nana me sila mulu dala kata nono sima ada nono biata ni enka jolme kata asia nula inyala ejila kako yaka bute igbele kono kawo musula da kablai sinte bina aya indi ya jabite lala mesi de dona kunna parfum ko talo parfum ye agere tarajile ay duni mikela we ka tarajimine ka bo ala wele parfum nyene ke ko talo buke ko talo ayida yengo talo akawo musula da ka feza kalijine fala ko cheche kapuru ko su dunia ni ala kura na siriyale ni kira de unkofi ya nyuma tawhidu sabati no kanila mbeme monsieur biu nwe adima aligine kono ebi damala mba akenge na ya bonyo ya afo fo dunia tanyo no biu nwe ajate soro boti mafoise che woken be kawole to dunia monsieur munya kawoto dunia demunya kamba ina joro dengola ama dezo dunia nganita dengo nima ende ave dinu aligine kono ye Wulidan, black colony aligine, telo tarala, katimi di memo wuse weke. Ko de amafe, I 50 tono so de di yala we de wurina. Wallahi jusu di kono katimi, kako kuko we di aligine don kono don nefana. Ko we aligine kono ye. Ya muso we den. Adongo anye ya kwa ya jere korosi a de wuni a muso wulade. Kwake ni pièce lele ala nake la pièce lele la korosini fe wulele kadi amaya jebe si de branzi la jebe si le bena ini wulu le bena ya ki jeti si ala de womi dinatinya muso ko mi dinatinya e kase ka dinake ka aligine maso ita muso so yenye ita den so ye ko jebe se ka oke jendo be se ijandula ideno ki jendo muso lo ki muso ko welenge ka idengu welenge ki jando alo ki jere tanga ani ya ding ka aju nyima di ama ka la shoko nyima ka ku gbeya ko si amoni miru beta do aligine wulwe sala biribiri tade sala biribiri te wa eni muso mina di ya tekela eni weta aligine ke kaba ko ba ala neme biribiri me wole gbeya ni che waji ka wakin che mina muso ko ta te si anyo malikiyama akadore madama alu ya furu e bakela anata wiye keka ta tien ayubuya nyoye ayala finte dia oko aya foite dia oko aya kumatela nyonga oko atinyona me oko kwa luta te si anyo madi alubuti alute bo sofe nyone kado nyonve nyaka pokine atido nyone amiliat makekine depuis akafuru kwa amiliat kekine adiana 20 kekine oko auta tisila nyomve dia auta te kaligine kono di akosito di katalama abeta furukina di kadi nyoma ligine kono weketo di ule koso ke wa kiesi la make wa kiya minna muso ko dunia muso tate si anyoma yi akadode be ya jambe mukumalo akadode ala nyakade mo ala kitabulena kala moju soron moju bokura na mi kono ala bilike Aisha radhiyallahu anha mayin ngane ko kilaju te mi dawe kurana
e ba na ala kila na Aisha tula dianye badegbe kila ina loni fe loni yala famu yali yala korosiri yala fabadin yala woro ya bu nyuma ya fe demese ya nyuma yala chema che lon wo loni yala nyabo ou façon chema nyabo abeda fanala hein dinar famu yala afana die kuruni ana nyuma ya na dimesenya aloni dinar fana barala aloni kira kopiela a kuketa kingi na belo a dina nyanyini a dina famu ya saba uteta aloni tala lefe saba uteta kira ju korosi na abu ka kila dia na ngulu abula ka kila abu ya na ngulu abula ka kila alla nuyi miramma asinu yi miramma alonu yi miramma ata manya yi miramma kila adifo bello ne abula adia na ngo bello ne abula afana kila compagnie la akingi na bello kala sabati we na dia badegbe kanyo afa abakar shiriki fana kakila kanu ndi ya bela depuis kila make nabi malba ateri lete abakar shiriki lo teri nyoma wule sanfla la acho abaka la akoro abai ateri chabasbelu Aisha tufali ma kaminya mobe alaw minda jela ka mo sote do ade mo so wudu de me akado de fo amatu yenji nyo akado parce que ala kila ta sama yerelo kata serita kanale ane ala nyon ben wolo ka serita kanale awojoro la na jana ma visiter la kaliji na visiter ni mu modo denga ya ngake eba fa kila ma kwa matunye fo wole hali ka serila lo ni ka kila na kalifina inafa di ashhadu anna muhammadar rasulullah ta'atuhu fima amala wa tasdiquhu fima akbar wa ijtinab ma naha anhu wa zajara ebe min befo e kila la batu fina e kila tunye de la fina ana mifunye yala batu fina ana mifula kuye batu kenyamga kuye komito ye ewoto ye ana kumamiru funye kuye la wala amido wala de aboni sano anani kwata ni aligina ani jibritani kata aligina visiter kwana samara kando me at jola ye gine wele ko jibri kwanya ko Bilal Bonaraba mo bemeche fima mo bemeche dolewe asi makila ko Bilal le samara kanya nyene ko wole singo kanya aligina konani Bilal na mi lo yoro soro na di nyingata ndate Bilal manyingala Bilal le singoro kanye ni farafinjewe Bilal le singoro kanye alijine konani maye ko wole kanu Jibril kafanyete ila mina da nyote inafanga ashhadu anna muhammadar rasulullah tunyati biula ba inafa ko iwe dinye kila ma ala kila dina atifu bo ajerelo e ba tunye dila fimbelo anafuma kumafunya e bala batu wali susu anafunya kuyake anafa kuye kokoto e batu yi anafa kuye kokok barake e bake kuifana ikana dina sibla ata mingoka ikana na son kana dina siria gbele ale manamine e mamimi na le mai kana soko wo barake bidia baura ay bidia yikatui silama ya siria mata be kuko makila manale kuyotui e kakada ni batu siafe die adamadi ya ku gbelu le wutede wa batu siafe ala batu siafe ku kana na wo batu siale kila mamijia mwana yalu mwami wa ala kila le ko kwaleta ni kwa sia musunye ai sia dunia nya ai sia musunye aya jere koroso me ni kaka ala kila tunye de la mo makurumi du kan be kela sia musula sia lo pa ubiyam kela sia lo jene ni bi ka fo mi fali kuro majorité be kenema dunia du kuro koka jene hali jangalo weke babi kafo ko amako ye ifali fami we bo agbela ko jangalo kete wole fina je finu se yato ko jangalo kete wo jorole atakila ka jangalo doyi jene jangalo to se yate kati mobeka siketala musuli kama so bi awule te fani fe awule te diri ki fe
awule te masili fe bi awule afone alum na ko ya fan bedatu awule waranga ni dinye fembe la kafunu ne bi akete kira kuma korolona ako asia dunia ni asia musuni awe ne tan aligine na musu mandon jana madine se ya no ya musu lo katimi cheuka astaghfirullah ndani janama na mando musu janama dine se ya no na katimi cheuka wa aligine ngam mando cheu se ya no ye aligine kono katimi musuka musu te ye pe kado siketala haliwe konde bo mo kenya mabi ekete kidi wotela dunia kono bi musu ya sia chele pam musu mi vana sutarani ala kamabi hali sila mamu weke bi million ging afoni ni konde bolo ko sila maye bi du kuro kwa ka miru kwa shadan la ilaha illa allah shadana muhammadur rasulullah anyane abu ba anyan dabu wobela kafunu la no nyonga fefenya akoni fona ma ko sila male kalimada ko we ni bi mu mili aliki aniduni mu we mili aliki mi talabi ebe mili aliki mi bo abe amusu ya amili aliki we amusula mo wa asia kera mole nika ufana mafene etate asona amusula mo mi se ya niwe niwo ikata o mafene ami duni mi dieni ala seya ma mi hijabuni mi duni ala hijabu senemalo kuma afoni nyamenga kurana na afa ka burukuru la dia manyanga mi wo broma te hijabu sexile wala do kagban mi te hijabu lo wasi hijabu kurundu lani hijabu berebere dun lale hijabu kurundu la asexi dumba fana se yani hijabu berebere dumbali hijabu berebere dumba fa awol limanian de fana ni ku kawola bo bara fana yi ko tinde akadalo na wolo kafo kuma uwe fola ayaki si afe kosobe mi mababa wulele tadia mwani alula mawule ni de wawo benake musudu kiti buina hafu kati la aligine kono wasi kete wala fu musuda dudu wefo ago kwana adudu yayo wa manzia wa aligine woro musuku ko wuye mulu madunia kefo wala asia ya aboni ne ye pi okoni ka kamso ha kibi akafo nyamo mamota son dunia termina diye dinyamini ma Europe simini ma America simini ma jema kumbi amini ma ko nyamoma mo hakisi alabanne aligine purpala anamso nyima wulede nu kado mo madon ma ko mo jebu yi mo fana de madon abono ate kewuka ate musuka ate alaka ate meleka ke ate jinaka wallahi moni maliki leke jana makono kafo mbe aligine ja ndote njema te wotalode etate 2000 ya wule aju sakara aju huta mate aju hawi ya tiju yani jahimi aju da jana masule no so vla mini manode maliki ne so na lupila sana tola ne naso yola wotala me baki ja sana tola ngete dantila ko tino wotebe ubi ngete wali salala ka aranze manke wotte aligine kula ubi ngete ngwase dunia ko tino ne tada mi wotala ebe bart fila fiku kile wo fe koni keto bono dunia mi gwoso ya dunia wo ba fenede ituni wode ngwo me na wode ngwo ma fenede nya laban la ina wo ka cheku me na ina ala soso cheku me na cheku ma fede ni garantie ala ina ka Europe ko me na wo Europe ma fenede ni garantie ala ina ka America ko me na amma fenede ni garantie ala wala ina ka mo bi nyima ko me na ina ka bara mi ko so wali mi ko so wo wali ma fenede ni garantie ala ina kala nyima ya maji ya mine staru ya mina misi ya mina wo misi ya mafenede ni garanti ya la ama fenede garanti ya la mumru na ki lenye wula banidi ina ka jiri ya mi koso kala to ye jiri ya mini komedi ya mi koso muru we wo ke koroma wulu na tula la wulu kenidi wulu akula ba kenidi ama fenede ina kala place nyini mi koso wo place ina tula enya mu odula enya wo place wona to abula hambi anila ena flau na lekupi ya flau na tanimi na muruz boni kanana u ena ule kwa ultanimi kanadia mso ule ena ultanimi ana kadi ama fenede mo ba mso Maria una diemia la kabara akenyama
a wulu ya kula bana kadi ana sala wa mami fo ni wulu kokaya Firawuna muso mite kafiri kila sila mi rete kafiri ku wadi la tena kadi ala mabonlo Firawuna muso nya alijine kona limani ya sabati no mite ama fana de wado kana wali kuna ko bebe bide kisi kafiri ke kun kwa ana na libere la nadina kala kana wali kuna bide wotere ni biya bani wulaje ika wo fokerta bi kisi wole kata kafiri ke furu ko Firawuna muso te kafiri ebe wotala na wota dinata jo be ta wojoroje atebede sina luti muso wona ka janama dine kasoro ache nabi nyumalele wona asradi wo be mo lo bi ka mo chebe ya muso beta ka mo che sunamo amuso bidiamo adeni nyona imalo yake ubela ka funu ka mo lo mona alube nya wo siamana ale che dinamina ite ide ale che hakidinami ala ite ide akidami akela ite wodi ade ala tasi ale beba siketala mi fili balele sina lute na muso na katin amuso ye bede wu kokoro duna che milute che nyonyina amuso ni wulete amuso te kiriya nyina wulenye ka che wunyini ka de wulma at wuta hakidina ale te ale la nabi nyuma che ya luma nabi nyuma kuma kela sila ale do chewu milu nyonyina ale wule java ale wule demena a che contrôle hata meleka una anda mingela abara akata afo wulu ko he kolona njedu we na mobara ana muso tabara da mina ilala ka foi kana ziatibu ala perenuama aka sina luti muso ki wo sama kata wole ka wo tatien ka sina luti na monta Firawuna mite ka filifine aka wo muso wa kilida mite wala wote Firawuna fe janga tasi ale kame ama bodalo ati abuite wolo kata joro mide wo joro tala wo fanga tala wo dabali tafa aka aslama ya continue wo dafe ni ala kimba to miliale sabatile am miliya bane ala ka akato buma saya kata so Allah taala ka sama kata ale aljine ka Firawuna ke kata ka tala wedi moba musu Maryam amma si chekun akadi na teka adomila chefa asikono anakadi kalijine sorode analijine sorona mo bari ma munde mo febi woduleni mo kete wo blaye kumale watebana amato mulu lamena ka haki shema dinya tama be place yi ala fe duniya alkiyama be place yi Allahumma ya muqallib alqulub sabbit qulubana ala dinika ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك توبة نصوحة قبل الموت ونسألك حسن خاتمة اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ربنا آتينا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوب ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك من كل خير كزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر كزائنه بيدك يا رب الأعلى رب العرش العظيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا على مودي يكون مصري يا مجاني سياكي مو كنا مصري على بيا كوكوني على موتنا مو باكونا كانو أجوني أبارا دالو كان كولي bara susu le dingolo musuko le chekulo
si yoro kolo ala kana mo jon ma fiu mo adien kula na ka ma joro si dia susula dendi ya susula mesuti ya susula ala wole kana si ala di moma la bangoni ma ala di moma wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin amo be wati inshallah min rabbi la nya ka di moma